Lasi isi nelihin pen kematha dam alam lo. Ke sorkar aron along isi aketok dak do labang ke ajat le puno pusitame inut along kelong nangji paipo ke lintho pulo tangte lintho kelongvet nangji. Laso alam lo he. Lasi mo pen nanglitum ta problem abang kepaklanglo, komatne ke sangber bedetpo, halaphan sitame methang monit po sang abang pinangkok kati. Lapen labangso along hala gari pusitame load unload kadokave lapen ladak sang kilin tangho kadokave atum aphanta hajira pi ne lahai sitame tangka poisa malomso aphan tame kecho bidin aphan sita ladak thik pon nangkok kati. Alam lo he. Lasi nelihin pen kachinidam ateng pulo tangte laso sang abang ke ladak amat ke pen pon un-e lapen laso asang along pen amat abang ke mane rat along abang ke lake than pon un-e pusi neli along chinidam. Si laso kipi nangji kadokave lahai hala khorcha hala ladak production isi produce nangji. Neli kematha dam ateng pulo tangte rat along nangkele, rat apharman along nangkele asang alongsi ako ilitum ta jotondun prong, ladaksi chongtipdunpo abang ke lake chekeng damde. Labangsi neli matha dam. Athema ladak isi laso abang ke klem ponvek nangji, lake isi society penang, laso amen pensi mane sorkar along akerap abang ke ladak penang longji. Konane puguri kihut pen lang-ok kejok, laso lang-ok jor nangpo. Lapen pine production ladak kam klempo nangpo. Emethang aphan abang ke. Lasi rat alongsi kangthandun alang pulo tangte kosonlo ma pusi neli abang matha dam. Ahoklo lasi sorkar pen kipi nangji aron ateng pen piponvek nangji ma pusi neli abang matha dam. Lasi jitu la aron ateng pen langdam pulo tangte lake than un-e. Lasi un-an ke nanglitum la non ephong asang kipi abang ke mane than ponpedet te. Ako thanthedet si kenangpo. Rat along mane kelong nangji. Lintho kelong nangji apor abang ke lintho ke pivek nangpo. Lapen illegal abang klemkledet nangpo mane legally si klem nangpo. Komatne hala ber pen, ber bedet pen asang hala ta nangchingkilo pi nangkok. Isi alam lo emethang emethang monit saidelo. Pun sitame laso abang matha damde ra aron ateng pen klem pen pulo tangte ilitum lake hala nangkeberdunde atum abang sitame lake aphi abang ke alanglitum nangberdunji lapen laso awareness abang ilitum pivek nangkok kaike sitame. Lapen hala nangberdundedet aphan sitame ilitum than nangpo, bujai nangpo. Kopi apotsi kelongledet ma, kopi apotsi pini arni an ta lason kenak ma, alam abang ke lalo he. Lasi nelihin pen kachiningridunji pu abang ke lalo, lasi non nangkeleji, labangso sang abang ke manai jon thom aphansi ikuksi nanglepetji pu alam lo mati. Lasi aron along isi ketok dak do, hala dak hedi. Si laso ateng pen le ron pulote mepikji labang ke. Ako non ephrang jong abang ke rat aphan sang kipi abang ingthanthedet nangji pusi chiningrilo, la chiklo jon thom aphan chot ta kalilo. Mane non ephrang ke than longlelo. Ba thanthedet si kemelo. Rat kelong nangji apaipo abang longvet nangpo. Alam abang ke kachiningridun alam he. Lasi ahoklo nelihin pen kipudamji pu abang ke, lapen kachiningridamji pu abang ke lalo. Rat asang along ingthandunpetsi alanglitum aphan ladak finance kache-en thuji pu abang ke, labang ke chelongle. Tema laso finance ke already office pen alanglitum aphan, ba laso society, laso cooperative aphan lake kedotang. Ako jongsi avedet pusitame alanglitum lake isi a-production alanglitum pen create pon nai. Rat asang along mane depend prong abang ke labang totally chokche. Small scheme sitame alanglitum deng un, a-scheme kaprek kaprek pusitame. Neli kipudam abang ke lalo. Lasi halahai a-scheme deng pen, halahai a-project deng pen, isi a-society lo mati. Si laso society atum abangsi kam klem thu nangpo. Rat along chotondundedet nangpo. Rat kelong apaipo along jongsi cho-endun pulote lake kachekeng ke thektiklo pusi neli abang ke matha damlo. Lasi kadokave rat atum sitame mathatha, ilitum kenangvekji, ilitum apaipo do apot laso kenangji ateng pen ilitum long-et nangji, pu tong rat tong puji ma, ma ilin lin ako nangpathandun thui lang ma. Kedamtang apor pen ko-an lone pusitame ilitum along nangthandunbomlo. Bonsitame non penap penapdik pen keronji asang ta ko-an nangpathandun thu alang ma. Nanglitum arat atum abang ta decision ennon. Sitame neli abang ke alam kepaklanglo je laso abang chok ma chokche ma. Ta aron-et pulo tangte aling chot kali, achiki chot kali, kimi ta dak ke kong longle. Lake ahokpet alamlo, lake ahokdak pensi aron tokdaklo lake. Lasi nanglitum kopisi mathaji ma laso alam abang, rat sitame nanglitum mathatha, alam abang ke lake neli nangpaklangdunlo. Ke laso alamthe aphuthak apot clear alam kelong ke lake Food and Civil Supply Officer di nelitum hadak chingki dam-etlo. Laso alamthe aphuthak apot abang ke. Lasi ajat abidi pen noi pusitame Food and Civil Supply Officer amatsi ningjedaklo, ko nohok a-cooperative a-claims along sitame lake asap ta mane thanlongle aron ave pusi nelitum aphan nangthandundaklo lake. Lasi dak nanglitum kosonsi mathaji ma choklo ladak kedo arat atum aphan. Pathanlonang. Nangli abang, jadi nelitum aphan nang question ya ma. Oh. Rat aphan ke nangli karjunai kali mati nangli rat ahin. Kali neli aphan, lake, neli halang aphan he. Narju kali. Kali narju ke narjulo he. Sitame rat atum aphan sitame isi a-comment ta kipilo. Ako ladak rat sitame kopisi mathaji ma. Pen ako nanglitum aphan sitame alam abang ke je thanvekji ma. Laso alam si a-question ke dolo he. Ta ahok thanvekpo pulote lake chininedetlo he. Sitame aron abang ke kethanji abang ke aron ave. Alam abang ke lalo. To, neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo.